Ok, bon dia. Bon dia tur presente, Su Excelencia Minister, tur invitadonan, invitadonan for di La Guajira, tur artistanan, tur e invitadonan ku a wordo ya pidi pa ya kolabora, e sprekersnan, e ekiponan ku ta ei presente, bon dia. 13 aña di Stichting Rancho, sí, sigur pa pa mi persona y mi ta kere pa mayoria hende cu a sostene for di un principio caba. Ta hopi trabou, dus 13 aña ta basta, pero tambe sigur nos tin cu gradici tur e boluntarionan cu a sostene e organisacion durante e ultimo añanan aki, dus 13 aña pa ser exacto. Pero tambe sigur E partnersnan, dus e partnersnan ku semper nos tin ku awe tambe ta presente aki nan sigur, pasobra sin nan eigenlijk nos no por a logra e yega na e 13 aña aki. Sigur nos ta kontento, kontento mirando ku for di 2020 durante un pandemia nos a krea òf pensa over di e selebrashon di 200 aña di Oranjestad. Pakiko esei? Pasobra nos tambe ta en buska di mas informashon pa asina nos por tin mihó dokumentashonnan, mihó informashon, pa asina nos por eduká nos, ya, nos nos hendenan Aruba, nos studiantenan. Dus eigenlijk mirando ku nos a para pa konservá historia i kultura di Rancho, nos a haña nos mes ta bai buska Kiko ta e historia i kiko ta e kultura di rancho? Anto pa ku esei eigenlijk e tabata un lamá basta brutu, pero nos a logra di sigui akumulá informashon i p'esei awe eigenlijk nos ta kinanan pa interkambiá, pa asina nos tin algu interaktivo i ban pensa kiko mas lo por. Pero sigur Danki sigur na prome na Fonds voor Cultuurparticipatie, mirando ku semper nos tabata struggle pa ku e fondonan i semper nos ta wak ku ya tin fondo disponibel pero e semper e ta keda un tiki dificil. Pero nos mester por ta orguyoso awe sigur komo fundashon pasobra awe nos tin e simposio aki i en principio e Aglomeracion di informacion danki na e fondonan aki di Fonds voor Cultuurparticipatie. Awe otrobe mester gradici sigur Renaissance mirando cu e ultimo of dos aña pasa Aruba Doet Renaissance a drenta den e bario pa haci un limpieza y mi ta kere desde e momento ey Renaissance tambe a ripara cu den su cura patras di su hotel e tin un area historico, un area cu mester no solamente di atencion pa e problemanan social, pero e ta yena cu monumento, e ta yena cu historia, e ta yena cu oportunidadnan tambe. Dus esey ta locual cu nos ta bay papia awe tambe riba dje. Dus p'esey sigur danki na esakinan. Mapanan ku nos a mira den pasado, hopi di nan tin diaber e ora ei ku Aruba, pero tambe e region. P'esei Fundashon Rancho ya pa mas ku dies aña kaba ta hasiendo su investigashon di e relashon ku nos por tin ku e peninsulanan den e region. Nos a kis sigur pa e peninsula di La Guajira pa diferente motibo. Personal, pero sigur pa un fundeshi pa nos por tin un caminda cu nos por wanta na algo. Mirando cu nos ta un di e islanan, manera cu nan ta mustra kinanan, di e Reino Hulandes, pero nos ta un di e islanan cu ta mas cerca di e peninsula di La Guajira. Y pa cu esey, den mi pensamento semper tabata biba cu e indigenanan, e personanan, e comercio, tur cos cu tabata existi den pasado a originá den e region aki. I awe nos por bisa ku nos ta parti di e Reino i ainda nos ta keda wak na direkshon di e Reino. Pues awe nos ta enkurashá mirando ku nos tin e sprekernan aki i tambe ya minister ta preparando pa un mishon pa bai Colombia, pero esei ke mende ku nos por wak den nos region. Nos tin ku wak den nos region, wak e similaridatnan ku nos por tin zowel den e medio ambiente pero tambe den e desaroyo. Sigur teniendo na cuenta nos herencia. Esey eigenlijk e parti di herencia, manera a wordo menciona, nos ta miembro hunto cu Stichting Monumentenfonds tambe pa e Dutch Caribbean Heritage Platform cu pa ultimo shete, ocho aña eigenlijk ta. konsientisando e similaridatnan ku tin na kada un di e islanan aki den Karibe, mirando ku nos tur ta parti di e Reino Hulandes. Pues, pa no papia muchu, eigenlijk e flur ta awe pa e presentadornan ku t'ei i mi ta gradisí kada un di nan un bia mas atrobe, sabiendo ku e no ta fásil pa nos krea e oportunidatnan aki pa trese e informashon ku nos ke trese dilanti awe. Dus p'esei eigenlijk pa nos komo fundashon nos ta keda wak e dinamismo ku por tin den e área di Oranjestad i p'esei nos ta bisa Rancho ta e kurason di Oranjestad. Si nos no a traha riba e kurason e kurpa lo a desmayá masha tempu kaba. I mi ta kere esei ta ta e motivashon ku nos por bisa tambe. E parti aki, e área aki ta e área ku nos a konsentrá nos mes último añanan i mi por bisa sigur ku nos a drecha e stigma ku tin ariba rancho. Pero sigur nos ta kla pa sigui pa e asuntu di Oranjestad i mi ta kere awe ku tur e informashonnan ku nos ta bai haña nos por konkretisá ku ta bai tin un programa ekstenso pa e aña ku ta bin. Pues esaki mi ker agradeci tur presente, ta interactivo, ta critico, ta colaboracion tambe ta conta enormemente, pero manera awor a bisa, ami ta kere fielmente den e transformacion pa medio di arte y cultura y esey ta locual cu awe trobe danki na e artistanan cu ta e presente. Danki.